Hello guys, aji sati khan moi khan tinjun olop kam kura apni khan ke video olop short te dikhai dibo. Notun channel paise subscribe, like, share kuri lobi. Aru bisi interest bi nohobo pare, hobo pare. Apni sa opor te thakibo. Aji ghas olop log kati kena ase. Greenply te loi jabo. Aru etu la poisa tu ekta la ghas te bisi bi nolabo, 300, 400 olabo. Bisi kilo bole dangor laga ghas ase koile tu hobole thaka. Hoile bi chutu chutu ghas howa karne na iman diktar ase. To aru etu ekta laga ghas te 100 same opor te paise koile tu 87 etu below. Aro etu para dangor BC class dangor hisab te ase. To moi khan tinjun Christmas laga season pongchi ase. Moi tu pai loise aro tai duijun olop pa nai koise. Maiki khan laga aro GF laga gift karne poisa bisaribo koa karne ahi kena etia kam olop suru hua tu apni khan ke olop dikhai dibo. Ekdam kobole napara la ghas dangor dangor bishi ase etu la kheti te. Hati para bi tanibole napare. Hoile bi manu para tanibole pare. That's mean hati para chutu hua karne tanibole anchi hua tu etu kotha koa ahi ase de. Oh, bap re. Etu phita ase de. Etu para measurement kurise. Koi kiman tak loise? 135. 130 he ase hoile bi yate means 135 tu extra loi, 35 tu extra loi. To etu la main rate kiman ase? 100 cm la tu 130 plus pabo. 100 cm te 130 poisa rupees na. Etu tu safety hisab te na. Aro etu 100 cm niche te kiman ase koisile? 60 to 100 major te bisi eku nai. 87 rupees he pabo. 87 na? Oh, bhal kotha ase to. Bisi nohoi. Ekiba same tu 78 or 87 na? 87 rupees pabole bhabna kuri na etu. Etu ekta la ghas te kiman safety nishina pabo nishina ase? 100 cm ke tu olop 2 point par pabo. 60 plus ke tu 1 point plus he pabo. Acha, acha. Etu kobo gole yate tu ekta ke 200, 300 tu ulai jabo ro. Start kuribo. Stihl chainsaw machine ase. Ekdam bhal company ase. Aru etu tu Brazil laga company ase. Besi bhal ase. Start kuri sabo. Wah! Etia Jogali para kam kuri ase. Jogali thik kam kuribi dei. Khuri karne kati ase. Hobo, hobo, bisi min nokori thakibi. Thik nai. To hati duita aget, aget. Dikma. Dikma. Chaya, chaya, chaya. Biri. Pichu, pichu. Etu ase to. Wah. Mamuli dangor nohoi de ghas to. Wah. Wah. Khuri karne rakha nisina. Aro sormen nisina bi dikhi ase. Sob jaga te ghas hi ghas. Wah. Tata tu truck tu pabo pare. Wah, moi laga Hati duitai bhal ase, mo kobo na. Buffalo khan bi ena kam kore. Aro elephant, hati bi ena kam kore. Etu chokra tu olop puali tu bisi weak hoi jaise de. Ajikali tu ki hoise ki jane. Christmas time pongcha karne. Sabi na. Oi, kile etu iman dangor. Christmas gift. Christmas gift karne. Moi bi mamuli nohoi o. Napare koile bi para nisina. Parise koile bi aru lobole nai. Hey. O to opor pra ana ase to, etu karne dukh pa laga ase. So, apni khan khushi napabo, video iman te end off kuribo, o to age te bi bishi ase de. Next video karne subscribe, like, share kuri lobi koina etu janai di ase. See you next video. Bye bye.